Good evening for another Tuesday at the Triangle. Just a little background about what we do here. The Polish Triangle Coalition is just a group of volunteers trying to make a difference in the neighborhood. And we solicit neighborhood vendors to help us. And so we have organizations like, first of all, the Alderman's Office, who not only give us the permit, but has also sponsored an evening later on in the summer. We have Podlanka Restaurant across the street that's sponsoring us. Our Urban Times, it's an online magazine that talks about the neighborhood. So if you want to know what's going on in the neighborhood, just go to oururbantimes.com. At Fletcher Jones on North Avenue, the SSA 33, which is the local area services area, and they also support us. The Wicker Park Bucktown Association, and Near North Montessori School, which is just up the street. Activate Chicago, which is another city service that tries to bring some life into small plazas like this throughout the city. So without them, we couldn't put this on. As I say, it's up, you know, they help us to make sure that we can make these things happen. This is our fifth annual Tuesdays at the Triangle. We're here for usually around 16 weeks during the summer. We always welcome any volunteers to help us. So we hope that when you're here this evening, you can find a way to contribute to keeping this going. Tonight we have the Latino poets that are going to be enlivening us with all kinds of wonderful images and feelings, all the things that poets bring out in us, as they are the people that embody the spirits that we all have as human beings here. And we sorely need that right now. So we are really, really happy to have them here tonight. I'm gonna introduce you to Miguel, who will introduce you to the poets who will be speaking today. Miguel. Buenas tardes, good afternoon. The way we don't know, some people read in English, some people read in Spanish. We don't put any restrictions, so we're gonna go on. And the idea is, as the poets arrive, they're gonna get to read. We're supposed to have about 15 poets here today. Somos aproximadamente 15 poetas y nos vamos a alternar en la lectura. Voy a empezar yo con un poema, después continuamos con Margarita y después con Fernando Olsansky. Estoy tan lejos que el cielo es la mejor respuesta, que el silencio es la mejor respuesta. Hoy tengo ganas de llorar, la distancia me está pesando, esta no es mi casa, esta no es mi casa. Y sin embargo, estoy aquí, inhóspito, insondable, jugando al malabar con la presencia de tu brazo tan cerca de que casi lo puedo tocar. Con tu brazo tan cerca que casi lo puedo tocar. Insondable como el río dentro de mí, corriendo desbocado, como mi sangre, como mi tiempo, como la angustia de amarte hoy, de haberte amado tanto tiempo, de haber creado un círculo de fuego alrededor de tus ojos, porque hoy tus ojos tienen un brillo extraño, quizá la lejanía, sí, sí, de eso estaba yo hablando, de lo lejos que hoy me siento, y sin embargo, aquí estoy, soy, vivo y siento, amo y odio, como y desayuno, aquí crecen mis hijos, quizá es mi casa, quizá cuando miro tus ojos aquí, ahora, en tu presencia ofreciéndome tu angustia y tu ser, sé que quizá no estoy tan lejos, que en tu presencia, amiga, amigo, esta es mi casa, que en tu presencia, amiga, amigo, esta es mi casa. Margarita Sabana, por favor,
Introdúzcanse, hablen un poco de quiénes son y su historia. Hola, yo me llamo Margarita Saona y escribo cosas diversas, desde narraciones muy breves hasta poemas. Enseño literatura en UIC y estoy muy contenta de estar aquí con ustedes hoy día. He pensado que voy a empezar con un poema, con una especie de pequeña narración. Se llama Pacto con el Diablo. En tiempos de leyenda, la gente vendía el alma al diablo por cosas como la sabiduría infinita o la incandescencia de una pasión eterna. No sé, algo, digamos, que se pareciera siquiera remotamente a algún atributo de la divinidad. Ahora, en cambio, se consiguen almas de todo precio. Algunas se ofrecen por un techo o una cama, otras por una carrera universitaria o un buen colegio para los chicos, y otras incluso por una copa de Oporto en la terraza, un buen filet mignon o una dosis diaria de cafeína. El diablo se pasea indeciso ante tanta oferta, sopesa, evalúa, regatea, finalmente elige y se va, tan contento, con un alma bajo el brazo, dejando a un pobre tipo, insensato e impasible, con las llaves del auto nuevo o el contrato del flamante condominio en la mano, tomando su capuchino doble a sorbitos, ya para siempre desalmado. Gracias. Ahora, Fernando. Buenas tardes. Good afternoon, everybody. I just first want to say thank you to Miguel Lemus for inviting me to this wonderful idea of reading the street. Thank you to the Polish Coalition Triangle because of this wonderful idea of bringing poetry to the people who is passing by, stopping, listening what people have to say. Thank you so much for that great initiative. I'm going to read from my book of poetry. I don't consider myself a poet. I'm a writer. I write whatever comes to my mind and to my hand at the moment. But I'm going to read from my book of poetry called Parte del Polvo. And I'm going to read the first three poems. They're in Spanish. And I want to read these three because they are a sequence of a relationship between a man and a woman. First from the perspective of a woman, second from a man, and third from society. A not very clean relationship. Ella en su infierno. La cama se contrajo para recibir su cuerpo. Subió tenue el vapor reptando la epidermis. Escabrosamente las paredes se acercaron. Arrugas avanzaron sobre sus ojos. Se creyó occisa, desmantelada en el mísero ser. El ramaje cimarrón dejó en harapos el alma, baba, sangre, jadeo maligno. El pavor ahuyentando el grito, tumba desnuda tiritando para siempre. La segunda parte es él en pecado. Famélico de vida arrancó el terciopelo de los muslos, síntesis de su propio desvarío. Recorrió en yesto los rubíes arenosos sin que los bálsamos llegaran al paladar. Sentir caduco, nubosa aristocracia de gala derramada, Esparta espiando en la gloria del eunuco, sienes latiendo la inconveniencia del pecado cometido. Detrás, edificios sucios de ojos salpican envidia, vicio de odio sudando crimen. Ruin se esparce la saliva entre las muelas. Alguien tatuando tus pasos. El frío es ráfaga y el brillo es filoso. Eres carne expuesta masturbando tu inquietud. Gracias. Gracias a Fernando Olsansky. Ahora continuamos con León Leiva Gallardo.
Si puedes repetir tu nombre dos veces para la cámara. Buenas tardes. Good afternoon. My name is Leon Leiva Gallardo. I'm originally from Honduras. I have lived in Chicago for many, many years. Chicago is my second kind of town. Me llamo Leon Leiva Gallardo. Soy de Honduras. He vivido aquí en Chicago por muchos años. Les voy a leer un poema en ambos idiomas, en ambas lenguas. I'm going to read a poem in, first in English, and then I'll read the Spanish. I'm mainly a poet, but I have also published narrative. Dangling man. What is a dangling man? A man on a tightrope, a plotless character with no conclusion or peripeteia. Should this man await his fate as if it were a wrongly sorted journey, as one of those fugues of amnesia? Maybe he's waiting for a magnificent war, or the untimely crash landing of a meteor directly aimed at the empty lot of his soul. This poor dangling man awaits and awaits, perhaps for a miracle or an unexpected event. One of those no longer found in temples, cathedrals, or uprisings. The tightrope man waits and awaits, perhaps longing for a dormant instinct, the sprout of a long-lost manner of being. But be you be informed that this dangling man does not aspire to undergo a simple change of skin. He has already lived several failed metamorphoses. He was once as ingenuous as a host insect. He was all-knowing as the raven. He once had the tenacity of a wolf of the steppes, and also the uncertainty of a dog. What is this dangling man waiting for, then? To be unconscious as a mother's cell? Behold, as many all to human being, the man has emerged from ignorance to wisdom, from wisdom to uncertainty, from uncertainty to this point, until he's obsolete, out of print, like a prayer book, as a cynical and dubious foreteller, who now suffers not being able to conceive his end. The poor dangling man. ¿Qué es un hombre a la deriva? Un equilibrista, un personaje sin trama, sin conclusión, sin peripecia. ¿Acaso este hombre espere su destino como si fuera un viaje mal sorteado, como una de esas fugas que acaso fueran de amnesia? Tal vez espere una magnífica guerra mundial o el impuntual esparcimiento de un meteoro dirigido exactamente al solar baldío de su alma. Este pobre hombre a la deriva espera y espera, quizá un milagro o un nuevo acontecer, de esos que ya no se hallan en los templos, ni en las cátedras, ni en los alzamientos. Espera y espera el equilibrista el impacto, quizá de un instinto dormido, el brote de una desaparecida manera de ser. Pero sépanlo ustedes, este hombre suspendido no aspira a un simple cambio de piel. Ya ha vivido varias metamorfosis fallidas. Ya fue ingenuo como un insecto huésped. Ya fue sabihondo como un cuervo tenaz, como un lobo estepario y también perro de la incertidumbre. ¿Qué espera entonces este hombre suspendido? Este hombre a la deriva. Ser inconsciente como una célula madre. Espérense, como todo ser demasiado humano, el tipo ha surgido de la ignorancia a la sabiduría, de la sabiduría a la incertidumbre, de la incertidumbre hasta este punto, hasta caducar agotado como un breviario, como un augur cínico y dudoso que ahora padece de no poder concebir su fin. El pobre hombre a la deriva.
Gracias. Y regresamos con... Sí. Con Margarita Saona. Gracias, León. Bueno, voy a leer ahora un par de poemas de un nuevo libro que va a salir con Pandora del Lobo Estepario. Estoy muy agradecida. El título del libro es Corazón de Hojalata y es en una versión bilingüe. El título en inglés es Tin Heart. Entonces voy a leer las dos versiones de algunos poemas. Este que voy a leer ahora lo escribí originalmente en inglés. La colección tiene que ver con experiencias de, que he tenido en los últimos 2 años, desde un diagnóstico de fallo cardíaco hasta un trasplante de corazón. El título de este poema es Kintsugi, que se refiere a una técnica de cerámica japonesa. I'm going to read a poem called Kintsugi. The title refers to a Japanese pottery technique. Kintsugi, to Michelle Curley. How can you mend what has been broken? How can you hide the scars and seams? How can you make it whole again? You can't, you see? Any attempts to hide the faults brought on by life will just result in a fake hard mask. No luster, no glow, no warmth. The material stuff of which we are made reflects the wear and tear of both happy and ill-starred days. The Japanese shogun who broke his bowl knew that he could find new beauty in the repair, and so gold highlighted the cracks and mends of an object loved enough not to toss away. The material stuff of which we are made bears the marks of the lives we live, and scars and seams are witness to a precious if painful history. See the gold on all your scars, the ones we see and the ones we don't. Find the beauty in what persists. Y este no lo traduje yo, sino que tiene una traducción de un amigo poeta y traductor, Marco Dorfman. Kintsugi, a Michelle Curley. ¿Cómo remendar lo que se ha roto? ¿Cómo esconder cicatrices y surcidos? ¿Cómo volver a hacerlo entero? No se puede, ¿ves? Ocultar las grietas de la vida vivida solo produce una máscara dura y falsa, sin resplandor, ni brillo, ni calor. El material del que estamos hechos refleja el deterioro y el desgaste de los días felices o tristes. El shogun japonés que rompió su tazón bien sabía que podía encontrar nuevo encanto en el remiendo y marcó con oro el pegamento en las grietas del objeto amado y así recobrado. El material del que estamos hechos lleva las marcas de la vida que vivimos y las grietas y surcidos son testigo de una historia preciosa, aunque dolorosa. Mira el oro de tus cicatrices, las obvias y las ocultas. Encuentra la belleza en lo que permanece. Y pasamos a Fernando otra vez, supongo. Voy a leer 3 poemas más de Parte del Polvo. Una baranda en la sombra. Es como el contorno de la nada, pues nada es lo que encuentro. Abismos, de rato solo grietas internas. ¿Cuál es el costado a resolver? Mis ojos no se ponen de acuerdo y desvarían en todas las direcciones. Los índices se entrelazan en diagonales diferentes. ¿Un tablero de ajedrez? Prematura es la respuesta, el tiempo decrépito, y la cavidad de soluciones está ausente. Los párpados se me cierran hacia adentro, algo se derrite, ignorante de toda circunstancia. Este poema se llama Serán, y
Lo hice después de escuchar a un cantante que se llama Charlie García, y él cantaba: hoy desperté cantando esta canción que ya fue escrita hace tiempo atrás. Bajo estas estrellas que no son las mías, mirando constelaciones que jamás se cruzan, pienso en quién reclamará mis pobres huesos. Serán tan solo para algunos, porque serán como ruinas de iglesia, un rito de amor castrado, un gorjeo de lo que quise y un exilio de lo que no fue. Si la piedad existe, alguien lo descolgará del agujero del olvido, cosechará sus espejos moribundos y al contemplarlos sonreirá. Sabrá que vivo donde sueño. Y por último voy a leer el poema que le da título al libro y se llama Parte del polvo. Y es un poco esto debería decir que lo escribí en Japón y está influenciado por filosofía zen, ¿no? Polvo sofocado, suspendido de calor en las sombras de un zaguán. Del polvo provengo, pero es el que vuela hacia mí y se adhiere haciendo más de mí. Son como mis partes incompletas. Me puedo ver en otras partes, palpable, formando otros, viajando al uno, que es el todo. Pero polvo seré. Y cuando el barro drene, me buscaré en las partes que me faltan. Tocando al todo, seremos uno. Gracias. La poesía es algo maravilloso. Nos permite comunicarnos de una manera que... Bueno, no hay ninguna otra manera de comunicarse como se comunicó con la poesía. Si nos duele algo, poesía. Si sentimos amor, poesía. Si no sentimos nada, poesía. Poetry is such a wonderful tool of expression. We can change back and forth between the feelings. You know, if you feel something, you write poetry. If you don't feel anything, you write poetry. If you feel love, you feel pain, poetry is the answer for some of us. And sometimes there's no other way to express yourself. It just comes out as a poem. Silencioso. Silencioso como un tigre, con las uñas afiladas aquí en mi cuerpo, con las arañas híbridas del silencio tejiendo noches. Hace frío afuera, hace frío adentro. De uno me puedo cubrir, del otro no. Ahora vamos a continuar con el maestro Jorge García de la Fe, de Cuba. Que me queda muy bajo. Mira, a ver, ayuda. Ah, pero está pegado. No, ya sí está. Ya sí. Ok. Muy buenas tardes. Estoy gustosamente acá en esta actividad por primera vez. Porque una vez íbamos a hacer la actividad y no, por el tiempo no se pudo hacer. Es un placer estar aquí, soy cubano, resido acá en Chicago desde 2007. Soy licenciado en letras, máster en literatura latinoamericana y enseño español acá y escribo poesía. La lectura va a contar de tres momenticos. Primero voy a leer seguiditos tres sonetos, después un poema en verso libre y por último cierro con unas décimas, para que tengan una muestra de lo que yo escribo. Los sonetos. Aquellos dos vaqueros cabalgando en el cimbriante oeste de la cama, hacia estertores en que se derrama lo más preciado de su contrabando. Aquellos dos balseros navegando en el oleaje que en la noche riela,
como explosión que les desencarcela el alimento que se han ido dando. Aquellos dos viajeros explorando en el paisaje de sus soledades la carne cual si fueran dos mitades que están sus propias muertes acallando. Aquellos dos pedazos de otredades que se continuarán necesitando. Como pedazos junto de mi vida, con estos dedos torpes, como empiezo a disponer imágenes, qué hueso sano me quedará, cómo se oxida esta respiración en mis pulmones, tratando de hilvanar lo que resiste, lo que parece cosa de un mal chiste. ¿Qué orden doy a tantas emociones amontonadas? ¿Cómo clasifico este temblor fatal de no tenerte ni al margen? ¿Cómo me abanico la fiebre de quererte y no poderte? ¿Cómo pensaste que no me salpico con la sentencia que me diste a muerte? Este gozoso caos que has traído a mi ordenada mística del día, este feliz desorden, armonía, este relajo en que me has convertido, esta insurrecta tropa de deseos que se revela por mi cuerpo en vilo, este precipitarme por el filo del lecho a fuerza de tus vapuleos, este desconcertante cataclismo, esta dulcísima fruta del abismo que muerdo a expensa de mi indigestión, esta vehemencia con que en ti me quemo, este subir al escalón supremo que asumo a riesgo de mi perdición. Este texto se llama Alcibíades. Alcibíades. En las inmediaciones de mi estupefacción busco palabras para refrenar los jugos añejos que me has revuelto desde que apareciste en la clase que enseño. La inocente insolencia que exhibes, el susto de sentirme delatado ante tus prendas, hirviendo estoy en vicios, brotes que no me avergüenzan. Tienes el poder de suspenderme en el aire sin remedio, desbordas el tiesto. Flores hablo, flores escupo, flores desesperadas te rodean, se refugian en la carnalidad de tus dedos, desenfundados, viriles, curtidos a golpetazos por la vida. ¿Quién sabe cuántos años me costó armar todas tus partes? Esconde de mis dientes, por favor, esa piel que no sabe en cuál fruta aparecérseme. Esconde de mis ojos, por favor, esa negra caída de ojos en que no puedo permitirme caer. Esconde de mis oídos, por favor, esa voz grave y dulce que me vibra en los órganos internos cuando te pido que leas un párrafo. Nunca he tenido tanto miedo a desencajarme de pronto. Estoy aterrorizado de tanta insubordinación interna. Me la paso echándote de más si no vienes. Y si vienes, todo menos que llegue el minuto en que tus pies alados, me los imagino, salgan a besar las envidiadas calles de nuevo. En cada encuentro, sin que te des cuenta, te robo un gesto y me lo cuelgo al corazón. Me humillaría gustosamente en los trapos que ciñen el estuche de tu tórax, en las telas que te ajustan los muslos,
Alcibíades te llamaré, porque no quiero morir de pronunciar tu nombre. Sí, Alcibíades te llamaré. Mientras tanto, no te abstengas de venir. Trae todo el arsenal a la clase que enseño. Gracias, Jorge. Para los poetas que van llegando, nos vamos a ir alternando leyendo unos a otros para guardar unos cuantos poemas para después. Continuamos con el maestro Álvaro Hernando, que acaba de llegar de vuelta. Hola, buenas tardes a todos. Soy Álvaro Hernando. Vivo en Woodstock, en una población cercana, y por mi acento lo notarán, soy español. Y quiero agradecerle a Miguel la invitación aquí al acto de este triángulo maravilloso de poesía. También es mi primera vez acá. Y bueno, voy a comenzar con un poema. Y lo demás lo dejo, si hay tiempo, para que lean también otros poemas que yo sobre todo aquí he venido hoy a escuchar. Y a ver a gente que no veía hace mucho tiempo. Este poema se llama El nombre de la vida y forma parte de un libro en proceso de edición que se llama La herida eterna. El nombre de la vida. Hay que llamar a la vida de otra forma, la que sea. Llamémosla casi camino, pendiente irrenunciable, sin ida, ni advertencia, ni vuelta en el nombre, sin dramas, sin excesiva alegría, sin esperas. Usemos un nombre roto que cada uno arregle como un relojero ciego y experimentado. Un nombre que se nos quede en la punta de la lengua, el vocativo entre los dientes, que brille, veneno, veneno en el que reconocer las señales manchadas que nos lleven de vuelta al hogar. Algo que nos ate a una memoria sin raíz. Hay que llamar a la vida de una forma visual, como bucle imprevisto en mitad de la línea recta, o peldaño roto en la oscuridad de la bodega, o apellido tatuado sobre la piel albina. Hagamos que el nombre valga menos que la piel y que el miedo sea reclamo de más lluvia, más tormenta, que sea frontera entre la vulva y nuestra patria seca. Hay que volver a los versos de tu boca y a la galerna, y a las noches de matar el silencio a redoble de gota, y a follar. Follarnos hasta el amor, en el coche, ocultándonos tras la cortina de truenos y cubrirnos, tras el coito, con papel y ropa retorcida y húmeda. Y hay que volver a los versos, y hay que volver de los versos a las manos. Y hay que volver a hacer llover piedra y fuego, del que ya sabes, del que congela y se alimenta, la razón lógica, aburrida y cotidiana, hay vida. Hay que buscarle un nombre nuevo a todo esto. Hay que buscarle un nombre absurdo, lleno de contradicciones y despedidas apuradas, de dolores de cuello y de caracteres oblicuos, difíciles de reconocer, imposibles, imposibles de determinar. Que hagan eco ebrio, tuerto, regusto a vómito. Hay que llamar a la vida sepulcro, caja, gusanos. Hay que llamar a la vida muerte, sin nostalgias ni quejidos de ausencia. Hay que perder el tiempo justo en ponerle nombre. Levedad. Álvaro Hernando. Ahora continuamos con Oriette D'Angelo. Tantas formas de decir las mismas cosas. Tantas formas de expresar los mismos sentimientos. Es una cosa increíble. So many ways to say the same thing. You know, the same feelings, but it's so many facets, so many faces. Hola. Bueno, yo soy de Venezuela, tengo aproximadamente un año y medio acá. El poema que voy a leer está relacionado con mi país porque está pasando por una situación muy difícil en estos momentos, así que la poesía es mi forma de protestar.
Este poema se llama Pecho rasgado de munición y forma parte de un libro inédito. Te busco en el primer crujido, en la primera gota de sangre que salta de tus labios. Los malos se escucha. Sigo las huellas del concreto casi seco para buscarte. Los malos, pronuncio. Limpio tu frente llena de sudor y me consigo. Los malos. Así se llama un país que tiene por isla tu nombre. Pecho rasgado de munición. Gritos atrapados en la rendija de la tierra. Ondas, amigos que no supieron rezar. Por identidad tienes pequeño músculo cansado. La voz que se perdió en el ruido, la voz multiplicada que hace eco en la garganta. Si te escribo es para que lo sepas. Eres más que el metal frío que te aguanta, más que el precipicio asomado de las manos que te rompen. Te pronuncio para que lo sepas. Niño muerto de país asomado en la venganza. Niño muerto de país. Si aquí te nombro es porque estoy esperando que te salves. Este poema es de mi primer libro, se llama A los hombres no les gustan las mujeres rotas. Nadie sabe que maltrata hasta que rompe un hueso, y aún así los morados de la piel no saben de perdones. Las heridas disecadas solo cuentan una historia. Todo cuerpo supura infiernos, todo cuerpo admite queja, admite exilio. Nadie sabe que maltrata hasta que asesina. Nadie sabe que tiene fuerza hasta que aprieta una garganta. Luego abandona, sale corriendo, echa culpas y justifica puños. Todo cuerpo odia el desgarro. Toda ausencia es un primer auxilio. Nadie sabe que es poco hombre hasta que toca una mujer para romperla. Muchas gracias. Continuamos con Silvia Goldman. Bienvenida, Silvia. Hola, buenas tardes. Cuatro hipótesis inútiles para asediar la identidad. Una. ¿Y si la inmortalidad fuera solo una luz que espera un momento para deformar el río, una pausa en el resplandor que la madre lleva, esa agua quieta en la mano y la cara de una niña a punto de saciarse? 2. ¿Y si el lenguaje fuera solo desasosiego del cuerpo, la forma hablada en que la mano rechaza la utilidad de su brazo? Ayer no supimos qué hacer con nuestros cuerpos, con sutilidad promiscua. Una cama es un tiempo para hablarnos. No me sueltes, dijiste, como repito yo cuando acaricias mi vientre, ese tren dudoso que para en las montañas buscando pasajeros. 3. ¿Y si lenguaje fuera bajar por ese río deformado con la niña dentro? Y si en ese río reposara no su cara, sino su sed, el desasosiego de la boca cuando mira, y su utilidad se confundiera con el agua, y no hubiera rechazo, y si sistemática la mano se posara en el vientre, y del otro lado se confundiera esa mano con la pausa que hay en la quietud del abrazo, y si entonces te confundieras vos conmigo, ¿quién sería yo en este poema? 4. Y si el lenguaje no fuera otra cosa que el simulacro de esta pregunta, esta nostalgia que crece entre nosotros como un vientre. Gracias. Llamamos a Carolina Herrera. ¿No vas a leer? 5 minutos. Entonces comenzamos otra vez con nuestra rueda, Margarita, y después Felipe.
Este resuena con la idea de que somos polvo, como dijo Fernando antes. Son dos poemas que voy a leer en español y en la versión en inglés también. La batalla. Y si me muero, es decir, si me muero pronto, dirán que perdí la batalla. ¿Y cómo podrán entonces alabar mi espíritu combativo, mi entereza, mi determinación? ¿Y qué batalla es esta? ¿Y cuál el enemigo? ¿Son ganar o perder formas del vivir o del morir? ¿Qué vestido encontrarán para no nombrar a la muerte descarnada? Claro que lo mío, este corazón, que se desbanda, que se rompe, que falla, es más difícil de nombrar que los monstruos con nombre, como el cáncer o el Alzheimer, y difícilmente un enemigo. Es mi corazón mío, mi propio corazón, partes desde siempre de la que soy, de la que he sido, y ningún eufemismo me funciona. Y si lucho y me desvivo por vivir, no tengo claro al enemigo, como no sea este la muerte y la batalla simplemente una negociación de aplazamiento. La versión en inglés fue traducida por Marco Dorfman. And if I die, that is to say, if I die soon, will they say that I lost the battle? How could they then praise my fighting spirit, my fortitude, my determination? And what kind of battle is that? And who is the enemy? Are winning and losing ways of living and dying? What disguise will they find in order not to name brutal death? Of course, my own thing, this unraveling heart, breaking and malfunctioning, is harder to name than the monsters of the list, like Alzheimer's or cancer. And it is hardly an enemy. It is my heart, mine, my own heart, since forever a part of me, of who I am, of who I was, and no euphemism works for me. If I fight and exhaust myself to live, I still don't know about the enemy, unless it be death, and the battle itself, simply a negotiation for an extension. Y como la segunda parte de este poema, en español se titula Despedida. Y si me muero, es decir, si me muero pronto, pero también más tarde, cuando me muera, quisiera dar la cara sinceramente a la vida que viví, con sus errores y sus aciertos, pedir perdón cuando haga falta, agradecer el amor hasta el último instante, admitir que pude apenas dar lo que tuve, darle a mis hijas la fuerza para que también puedan darle la cara a la vida, que a veces es dura y a veces brilla, y entonces partir sin rencores y sin miedos, dejar que el cuerpo vuelva a sus primitivos elementos, sabiendo que si soy polvo, fui polvo enamorado. Y la traducción de Marco Dorfman. And if I die, that is to say, if I die soon, but also later, when I die, I would like to face honestly the life I live, with all the screw-ups and the good moves, apologize when necessary, and thank love, admit that I could just barely give what I had, give my daughters the strength to also be able to face life, which is sometimes harsh and sometimes bright, and then to depart with no hard feelings and with no more fears, to let my body return to its primal elements, knowing that if I am dust, I once was dust in love. Thanks. Ahora sí nos vamos con Carolina Herrera y después seguimos con Gregorio Gómez. Carolina Herrera, me dijeron que dijera mi nombre dos veces, Carolina Herrera. Bueno, yo apenas empiezo en la poesía, así es que espero que les guste, son mis pininos, pero yo escribí una novela, la publiqué el año pasado y se me olvidó, no la traje, entonces no voy a leer de la novela, voy a leer un poemita, ¿ok? Digo, para estar in the mood aquí con el tema, espero que les guste. Ok. Te habito.
Te habito como la letra al libro, como la demanda al conflicto. Te estudio. Juicioso, el martillo azotas e implacable, fallas en mi contra. Me sentencias. Te habito como la sombra que brota de tu cuerpo a mediodía. Me proyecto. Todopoderoso, dejas caer una noche estrellada sobre el cielo. Me esfumas. Te habito como la heroína que corre por las venas de un adicto. Fluyo en ti. Drogado, tu cuerpo en escalofriante convulsión reverbera. Me expulsas. Te habito como el agua que embiste furiosa en la tormenta. Te envuelvo. Desesperado, corres buscando refugiarte y empapado, triunfas. Me evades. Te habito como los 140 caracteres en un tuit. Me imprimo. Frustrado, tus ágiles dedos buscan sin éxito editarlo. Me borras. Te habito como los hielos en el trago que bebes para olvidarme. Te embriago. Adolorido, despiertas, maldices mis dos nombres y juras en vano. Me odias. Te habito como la hiedra que invade a los árboles del bosque. Te enredo. Confinado, intentas, como inocente preso, liberarte de mi cárcel. Me sesgas. Te habito como los milagros y las velas que adornan las iglesias. Te imploro. Contrito, recitas un Padre Nuestro por la salvación de tu alma. Me perdonas. Te habito como los sueños que invaden el descanso del durmiente. Te visito. Ansioso, me recibes en tus brazos y te entregas a mi cuerpo jubiloso. Me adoras. Te habito como el fuego en el horno donde incineran a los muertos. Te consumo. Derrotado, exhumas el amor que me tuviste y regresas a mis brazos, como siempre. Gracias. Cuando empecé a invitar a todo el mundo, el primero que contestó fue Gregorio Gómez. Dice, ahora pues, ahí nos vemos. Así es que el siguiente lector es Gregorio Gómez. Es uno de los poetas reconocidos en Chicago y tiene una lectura todos los lunes. ¿Desde hace cuántos años? 30 y tantos. Desde hace 30 y tantos años, todos los lunes, tiene un programa de poesía donde todo el mundo ha leído. Gracias, Miguel. Ah, hijo, órale. Déjame agarrarme aquí mi... Ya que llegué a aprender a usar esto, ya no traigo papeles como estos. Es que... Buenas tardes, gusto en verles. Y gracias, Miguel, por la invite. Esta poesía se la dedico con todo corazón al presidente 45. Se llama Incandescent Free. Incandescent Free, marching to a beat, dancing songs of freedom on the street, pirates in the sunlight with gold teeth, the world is watching on bended knee, and the pipeline rumbles in Standing Rock as Mr. Bigley procures his fee. A world order has come to town, is looking to chop heads of women black and brown. A hand upon a Bible, fingers crossed with a frown. The one percenters yank the chain of the plebeians. Upon the big chair, they crown a clown. Tremors thunder, rot the seams of Mother Earth, while the insatiable Everest swine distend their girth. In tuxedo tails and stovepipe hats, they parade their whores and their illegitimate birth, regurgitating fables to the cheers of ghosts in white, tales from leaders filled with dearth. A global warming eclipse, ice caps melting in a blood crimson moon, as midget urchins, devout sanguines, ejaculate their dirge in an afternoon. Across the universe, alternative facts are spewed like a crapshoot in a monsoon, as a Batman's penguin emerged from Gotham's murky waters, this one rises from its spittoon. The festive mood of the New World Order, with a million strong in contrast, is swiftly overshadowed.
from LA, Chi-Town, New York City to Washington DC is a salvo across the bow for the battles of the myriad of tomorrows. Wish till apostly, bright upon the sky, invigorates the fire in the belly, as a cask has been forged in stone, for we shall not go the way of the buffalo. Resist, refuse, say no. Thank you. And this one is also dedicated to number 45 and all his cabinets. It's titled Dancing the Jig. Well, the circus maniacs have taken over the asylum, creating havoc in DC and throughout the land, flexing muscles against Korea. Against Korea? What the fuck? Priorities upside down, burning the proletariat to the ground, dancing the jig with the idiots and the wealthy, kissing ass of the Ruski and putting up fences, spanking the world with lies and consequences, blaming the immigrant for this country's illness and diseases, the undocumented for crime and its economic crisis. The old folks have lost their pension savings. The kids not even out of the station. They've lost their education. In 100 days or less, we've regressed from a democratic republic to a fascist nation. While the plebeians still argue their ideal, the burn or the hill, it's a tipsy-topsy-turvy as a power-drunk fool drives us all on this journey of shortcomings, bad decisions. With a stroke of a pen, 45 tumbles policies. With a whim of a thought, appoints autocracy. And don't get him pissed off. He'll tweet you out of your mind with his hypocrisy. Thank you. Fernando, ¿tienes algo más? Vamos a leer un par de poemas más. Este se llama Insomnio. Tengo el tiempo contenido en sudarios, supeditado a los cambios que proponga, pendiente de la arena que se escurre en concisa, renuente. El tiempo en mi mano, las horas vencidas entre cristales, contrariadas ante mis ojos impávidos. Cae un grano, otro, otro. El piso está lleno de granos. Se extienden, se expanden, son playas, son desiertos. Tiempo perdido, tiempo que no tengo ni tendré. Tiempo devastado mientras pretendo amortajarlo. Me falta una plegaria para aquello que está más allá de mí. No me acusen de insensible. La noche empuja con pesadez de lápida y la epidermis se expande fuera del contorno. Pero lo que está y no se ve, tal vez no exista. Este se llama Aristas. Sobre la franja, en la cornisa de la tierra caída al mar, adicto a ser vistos en las ventanas, desdibujado, soy presa de todo. Del agua que grita, de la arena que se queja de mis pies y de las nubes que forman mensajes que no quiero leer. Sigo una huella solo por seguirla y quién sabe, tal vez esta siga otra igual y así hasta el principio. Buscando, solo buscando, porque en un borde se encuentran cambios. Y yo estoy cambiando, como muerto que conoce su condición. Y para terminar, este se lo dedico a mi ciudad. Me duele ciudad cuando te canto. Mi voz es viento quebrado de invierno, incienso nómade turbando el cemento inmóvil. Si tan solo al mirarme me dijeras que ya no hay candados en tus pájaros, que podría empaparme de betún para que nadie brille pies vestidos. Si tan solo en un germen de gritos, yo apretado de silencio, viera cómo te desprendes del manso gris vestido.
y vieras en huesos tu martirio piadoso, creería que el mañana arribará con la memoria del hoy realidad. Tal vez te diría que te sigo amando. Es una pena inconclusa de espina amarga, como si fuera una camisa de buitres carcomiendo mis lirios estremecidos. De reojo yo también te veo, y delirio con entender tu mirada. Sueño con ver a través de tus pupilas de fuego y leer entre salpicaduras del león que tú también me amas. Escuchar en lamentos de asfaltos tus palabras llamándome, jugar, cántame que te necesito. Gracias. Mi nombre es Miguel López Lemus. Mi primer novia era una niña que llegó de Belice a vivir en México con sus padres. Y años después yo dejé de verla, o sea, estábamos en la escuela primaria. Y cuando volví a verla, fue su fotografía en el piso de la preparatoria número 6. La habían matado los porros. Los porros son grupos de ataque en México. My first girlfriend, when I was probably around 12 years old, she came from Belize to Mexico, and then I stopped seeing her for a long, long time. The next time I saw her, it was her photograph of her laying on the ground on the high school number 6 in Mexico City. Quedó quebrada. Como si su cuerpo hubiera sido desarmado, inmóvil, ya jamás su sonrisa. Tirada ahí como un despojo, el piso escolar teñido de carmín de su sangre amada, los estudiantes la miraban y seguían hacia sus aulas, ya jamás su sonrisa. Llegó a los 6 años de Belice con las chapas rojas e instalaron en la calle Sonora junto a la tienda de don Enrique, 50.111. Recorríamos Oaxaca y Álvaro Obregón, cada mañana tomados de la mano. En nuestros sueños, al final sus padres estrictos se habían acostumbrado a mi presencia, a mis poemas de niño. Ahí, quebrada, sola, miré su fotografía en el periódico, los porros de la prepa número 6. Ya jamás su sonrisa. Ya, jamás. Continuamos con Jorge García de la Fe. Estos dos sonetos son de mi primer libro, Aunque la nieve caiga de repente, publicado por la editorial de Miguel, Lobo Estepario. Me lanzo en cuerpo y alma a este soneto, suicida por sus versos me despeño, hambriente, amante, herido me diseño, porque en tu corazón soy obsoleto. ¿Qué culpa tengo yo de tanto fuego? Dirás todo asombrado e inocente. Pirómano, me has dado letalmente una fruta de fiebre para luego dejarme en ascuas y desangelado. Huyendo voy de mí, pues me avergüenza el Ícaro de cera de mis alas. Si estás hecho de sol y me has quemado, me apagaré en los predios de Sigüenza, pues solo llevo dardos y tú balas. Palabras son mis dedos que acarician, tu sexo es el clavel que me ofreciste. Y yo me quemo verde, en mí persiste el holocausto. Cuánto me desquician las ciegas libaciones
descendientes. Soy árbol que florece con tu savia. Cuando no estás, mi piel padece rabia, mordida por la ausencia de tus dientes. Te mando mis raíces, quedo en vilo, colgado cual deseo que se dibuja en escorpión sediento de pistilo. Me pienso almendra amarga que se estruja en un terrible dulce. Dame asilo para que en tu huracán mi cuerpo cruja. Esto está como lo en la panadería, acabadito de sacar. Llegué de Puerto Rico y estas son unas glosas al poema A Cuba de Lola Rodríguez de Tió, que estuvo viviendo muchos años en Cuba, y es un canto de amor a Cuba y Puerto Rico. Y estas son unas décimas que glosan unos versos de Lola Rodríguez de Tió, que dice así: Cuba y Puerto Rico son de un pájaro las dos alas, reciben flores y balas sobre el mismo corazón. Cuba y Puerto Rico son dos corales sobre el alma del mismo mar, una palma para izar el corazón, dos banderas, un danzón, una plena, un coquí, un beso de manatí, unas calles de adoquines para remontar confines de la isla en que nací. De un pájaro las dos alas, tocororo, reina mora, canto alegre, roja aurora, de colores en escalas, azul y blanco en las galas, encienden el mismo cielo y se derraman al suelo guajiras, jíbaras puras. Ya tengo dos sepulturas para descansar de un vuelo. Reciben flores y balas, estrellas y yugos llevan, en la historia se sublevan ante el destino. Las malas ráfagas entregan palas, empuñan picos y blanden, dos patrias holladas arden, por Lares y por Bayamo, dos bravas islas que amo, para que no se acobarden. Sobre el mismo corazón, el de Cuba, el del encanto, derramo la piel de un canto que es un bolero dulzón, enamorada canción de Rafael, de Isolina, gardenia olorosa fina. No digo más, se atraganta este nudo en la garganta que me enchula y que me encina. Pájaro, flores y balas, remolino de ciclón, auras que vuelan en salas, altísimas con las alas extendidas al Caribe, gozo de hijo que me vive cual rama verde en el pico. De Cuba y de Puerto Rico, nunca dejen que me prive. Seguimos con León Leiva Gallardo y después José Delfino. Buenas tardes de nuevo. De nuevo, mi nombre es León Leiva Gallardo, de Honduras. Voy a leer La Tregua, otro poema citadino, ya que el compañero aquí inició hablando de la ciudad de Fernando. La ciudad nunca nos deja en paz. La Tregua. La más puntual de las amantes cruza profesional la estancia sin mirarnos. Roberto Sosa. Busco a la mujer en la ciudad sitiada, en cada hallazgo fallido, en cada empeño, procuro la desvergonzada tregua,
Falta una hora para el toque de queda. Mientras tanto, las copas de los restaurantes están llenas del vino y en el aire fresco del bulevar tiritan las prematuras lenguas del alumbramiento. En Tegucigalpa ya no hay niños. La natividad asoma sus flujos por los 24 ríos. Yo divido el mundo en transeúntes y amantes. No me importa que la mitad del pueblo muera de hambre. Sé que soy foráneo en tierra propia. El puerco del asumido exilio se me fuga en mi pecho. Se le ha podrido el sebo y el lodo y el tejido. Ya llegué a especular con las noticias del día. Si fuera leñador, simplemente vendería más cara la pulpa. Pues ya no queda nobleza en mí y creo que nunca la hubo. Voy, ando, vengo creciendo como un quiste. Me abulto en las miradas de los desquiciados. No sospechan que mi obcecado plan es insidioso. Busco su ternura. Mientras los pordioseros se hacen los heridos en los pisos viscosos del albergue. En Tegucigalpa ya no hay niños. Los autos se manejan solos. En el parabrisas fosforescen los salvoconductos. Nadie duerme. Todo mundo espía por las hendiduras del miedo. Ya llegó la hora de mi entrega. Cuando todos se van, yo me quedo. Nadie me puede aprehender en la tangencia. La espero a tientas, detrás de las vitrinas. La espero incoloro en los géneros del viento. La espero en el autismo de los chafas, en la verborrea del megáfono. La espero con frío en los ángulos de esta ciudad rendida. Pero ella no llega todavía. Todavía no, me dice en el oído, porque quizá quiera salvarme en el último instante. Caminando, sordo, desaparezco en la mitomanía de los edificios, las esquinas de espejos, mi imagen hecha astillas. Gracias. Continuamos con José del Pino. Y después Silvia Goldman, otra vez. Hola. Voy a leerles un poema que se llama Cintas de Narciso. Y dice así. Narciso, cualquiera hora cuyos ojos aquí, sin mirar, cayeran como estatuas de aire sobre charcos, en las calles recién mojadas donde no hay lluvia. Narciso, cualquiera en la cinta de reflejos. Narciso, yo continuo, desconocido que camina, que anda, que va, entre el filo de la prisa y el filo de la imagen y el filo de la espera. Ya al borde, Narciso, un segundo más adelante al borde donde canta la firmeza mentida de los espejos cuya presencia ya ha sido extendida, contundente secuencia, en todas las superficies de este campo de cintas. Narciso aquel que se pierde, Narciso aquel que anda en esta ciudad, en este territorio que es una cinta intermitente de vidrios. Narciso aquel que se olvida del sonido y de la noche y prosigue, yo continuo. Hoy se curvan los pasos sobre un rostro absoluto, hoy un yo alargado en el reverso de los sueños, de los dedos mordisqueados de pupilas. Máscara y río es el grifo de los sueños, muerte e hilera de la imagen. Va el cambiante pontífice en sus pasos y se mira, y es la suma de todos sus pasos hurtados al aliento. Pero cualquiera, realmente cualquiera, Narciso, un caminante que va sobre sus pasos y se refleja y se mira y crea su propia comba de mundo, su covacha transparente, en esta secuencia de flechas pulsantes convertidas en peces y destellos. Un caminante cualquiera, Narciso, arrancada sus piernas por la acera como raíces todavía húmedas, arrancando siempre del pasado en la continuidad de una cinta. Va a Narciso y sin detener su paso, no para de mirarse furtivamente a sí mismo, en todos los vidrios de los autos que se encuentra, en las vitrinas que lo van rodeando como en espiral, en los lentes que lo escrutan, en los ojos que sabida vez sabe que lo miran, en los pasos que recortan su rostro ante los demás como un marco brillante.
en las pocetas, sí, en los inodoros, Narciso, en aquellos que quedan al final satisfactoriamente limpios, en la sonoridad de todos los cloros y de las cerámicas blancas. Narciso, varado en tu pantalla o reproducido en tus trayectos, en tus intermitencias de destellos mudos, allí detenido, impasible, tú, andante Narciso, que recorres como flecha, tangente, rodeando los charcos boca abajo, esos lagos mínimos que duermen en la boca de todos los grifos cerrados cada hora. Si atravesaras los espejos, herviría ahora todas las aguas que agitan tus oídos. Pero la felicidad, gran plástico, como cinta se nos acumula en el gesto de ir de la puerta a la pantalla y de la pantalla a la puerta. Gracias. El programa está traído por Polish Triangle Coalition, que es un grupo de voluntarios de aquí de la comunidad que hace algunos años decidieron vamos a hacer algo acerca de este espacio. No estaba abandonado, para cambiarlo y comenzar a hacer cuestiones de arte, cultura y transformarlo, y junto con este comenzar a transformar otros espacios en la ciudad para que estén accesibles para la comunidad, para hacer eventos como este. Todos los martes tenemos diferentes programas, tenemos música, jazz, música clásica, teatro. O sea, cada martes durante todo el verano hay programación. This program is brought to you by Tuesdays at the Triangle, by the Polish Triangle Coalition. It's a group of volunteers that has been around for 7 years. They've been working together. Mostly it's mostly women that want to make a change, and you know, when they set up their mind, they're going to make a change. They're going to change the world. Continuamos con Silvia Goldman. Adelante. Este poema se llama En el café y lleva un epígrafe de Kafka, de uno de sus relatos breves, que dice: sí, los dos tenemos razón. Y para no darnos cuenta irrevocable de eso, mejor, ¿no te parece? Cada uno se va solo a casa. Él piensa que también ella tendrá su padre que falta. Ella, que hay algo de madre ausente en la forma en que deja caer los brazos y se hunde en el café. Él siente que tal vez su niñez fue tardía porque en su labio hace frío y porque mientras la mira, pasa muy cerca de la noche una niña en bicicleta. Ella llega a una plaza donde su padre lanza el domingo a la fuente y se siente culpable porque si se da la vuelta lo dejará sin niñez. Él piensa en un jardín donde una mujer parecida a ella humedece el cigarro con la misma delicada presencia de labios con que se deja besar. Ella busca la cara de él reflejada en su cuchara para hundirla y revolver con esa cara la cara de su padre que falta. Él decide apartarse, pero sus dedos ya comienzan a buscarla y sobre la mesa van dejando huellas nerviosas de sudor y sobre los ojos van abriendo el vestido de la mujer sentada frente a él. Y justo cuando sus dedos tocan su cuello, él siente el riesgo de una niña en el cuerpo y el riesgo de una madre que no ve a la niña sentada en su cuerpo y no sabe qué hacer con el peso de tanta mujer en las piernas. Y ya no quiere tocarla y por eso no la toca y piensa que es mejor así, porque hoy la lluvia está llena de coloquios y los dedos llenos de niños que no juegan y piensan que por fin se fueron todas las caras que duelen en la lluvia y que somos caracoles que el mar lleva a la orilla y piensa que fatalmente así medimos la esperanza con los dedos y antes de hacerlo buscamos los ojos más tristes y sonreímos mientras el cuello, tenso y dispuesto a arrojarnos al suelo, nos acusa de una lista infinita de faltas, incluso la de esta mañana, haber leído el diario y no haber sido capaces siquiera de hablar de esta lluvia torrencial que contemplamos. Gracias. Ahora nos va a leer Irma Vázquez.
Hola, me llamo Irma. Soy nacida y crecida aquí en Chicago y he vivido en las grandes ciudades de DF, México y Nueva York. Y enero pasé 3 meses en Ashland, Oregon, en el bosque. Y escribí, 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 y escribí esto. A ver si lo puedo abrir de nuevo. Había mucho silencio, pero no es lo que iba a compartir hoy. Ah, ya no puedo abrir mi poem. Bueno, voy a regresar a ese, a ver si lo encuentro de nuevo, pero tengo otro. Me está fallando. My droid is not working. So I think I need a couple minutes. Okay. Sorry. I'll be back. Hoy nos iba a acompañar Joanny Vázquez. Joanny Vázquez es una gran poeta, una de nuestras grandes compañeras en la poesía. Y no solamente en la poesía, sino en la vida literaria de Chicago. Una gran amiga, pero la acaban de operar, está grave en el hospital. Entonces, se disculpó de no poder venir, pero le mandamos buena vibra. Continuamos con... ¿quién me falta? Oriet D'Angelo. Hola, de nuevo. Continuando con la poesía sobre las ciudades, voy a leer este que se llama Caracas, sé que encontraré mi nombre en tu falta. Tiene un epígrafe de una banda de rock venezolana que se llama Famas Loop, que dice: el que con plomo viene, con plomo se va. Caracas es una mujer con el pecho lleno de balas. Soy extranjera junto a tanto plomo. Nos observa el mito del volcán dormido y se burla de nosotros por incapaces. La ciudad de los padres y de los abuelos. La Caracas entre los dientes que no queremos soltar. La del torrente congestionado, ciudad a la que temo, esa, la de comunidades en forma de avalancha que presume ser comuna, la de las arterias tapadas. Caracas, oxígeno sin tanque y sala de emergencia de todos los días. Morgue, la de los hierros, la que no quiero ser cuando me vaya y que no quiero que me sea. Caracas, única mujer que obliga a quererla mientras te apunta en la sien. Este poema se llama En caso de incendio rompa el vidrio. Tic-tac en los dedos. Eres una unidad convencional no permitida. Manecilla rasgada, el vacío de un nombre, pertenencia ausente y mi pasado roto. La caja torácica carcomida por los perros, designación vagabunda. Sueño que me quemo en tu regazo. Sueño que el incendio es un amorío cruel junto a una jauría. Sueño que me salvas mientras me dejas calcinada en ese campo crematorio que hiciste cuerpo. En caso de incendio rompa el vidrio. En caso de incendio rompa en llanto. Muera a tiempo, busque refugio. Que donde hay tres, nunca hay nadie que lo salve. Muchas gracias. Álvaro Hernando. Hola de nuevo. Bueno, yo ya dije antes que vengo de España y me traje de España 3 libros nada más. Pero eran 3 libros así de gruesos. Me traje un libro en inglés, El Ulises, de Joyce. Me traje un libro en portugués, el libro del Desasosiego, de Pessoa. Y me traje un libro en español,
las obras completas de Federico García Lorca. Y me lo traje, la gente dice que es el mejor poeta que ha habido en España, pero bueno, para mi gusto fue otro, Juan Ramón Jiménez. Pero este poeta me recuerda muchas cosas que tienen que ver con algunas de las cosas que están comentando, sobre todo Oriet, en este último poema. Tiene que ver con el plomo. Ayer se cumplió el 119, si no estoy equivocado, 119 aniversario del nacimiento de Federico García Lorca. Y bueno, pues yo vengo de un país en el que hubo una época que convirtió aquella tierra en el país con mayor número de desaparecidos del siglo XX después de Camboya, y sigue siendo así. Y uno de ellos es Federico García Lorca. Este es un poema extraño porque tiene dos versiones. La primera está escrita tal y cual fue diseñada, pero luego un grupo de música de allí de España lo vio, hizo una versión y tuve que reescribirlo para ellos. Voy a leer las dos versiones como experimento para compararlo, pero sobre todo como homenaje a Federico García Lorca. El poema se llama Nana Negra. Nana Negra. Quemaste mis alas, no pude oír. Borraste los nombres con cal. Oliste mi miedo a través del fusil. Ataste mi alma al bosque sin luz. Mira mis manos, sin carne ni piel. Sombra perdida de huesos que el barro tragó. Pido a la tierra cante mi voz, que germine mi rostro en su flor y críe mi nombre en huerto de sal, dándote un fruto salado de hiel. Las memorias son árboles que perdieron raíz. Algún día, ebrio de olvido, dormirás y liberaré mis raíces, enmarañándolas a tu celebración, recordándome en ti que el cuello de la esperanza también se corta. Árbol, árbol, árbol. Mira mi cara, sin carne ni piel. Vida gritada que la arena mojada acalló, echa un susurro atada al brindis leal que es mi recuerdo en quien amó. Solo quedan lotos muertos y sueños de color carmesí, lágrimas perdidas en una fosa común. La vida viste de olvido, no me da nombre ni voz, en una tierra de vientre voraz que saciaste de sangre con ira italiana. Nadie espera de este árbol que aguante la hoguera o la memoria. De todo lugar donde algún día fui, el pasado es aquel en que yo nos quiero encontrar. Mira mi cuerpo, sin ropa ni piel, en gritos eternos sin fil. Garganta tallada en ceniza y marfil, cantando la nana del nunca acabar. Valga este poema a todos los desaparecidos, como homenaje a todos los desaparecidos por violencia, sea con plomo o con indiferencia, que el olvido se convierta en voz. Y esta es la versión del grupo Muscum, que se estrenó. Yo solo tengo un libro publicado y ha sido con la editorial de Miguel, de Miguel, con Lobo Estepario, pero tengo muchos poemas publicados en revistas o integrados en otras obras, en performance, en óperas, en cosas raras. Y este es uno de ellos, porque forma parte de un trabajo discográfico de un grupo del País Vasco, del norte de España. Y esta es la versión, como veréis, tiene más una métrica más convencional. Nana Negra, quema sus alas y no puede huir, borras su nombre con cal, hueles su miedo a través del fusil y entierras su alma en un bosque sin luz. Mira sus manos sin carne ni piel, sombra perdida de huesos que el barro tragó. Dile a mi tierra que cante su voz, germina en sus rostros en flor y cría en sus nombres en huerto de sal, la memoria es un árbol que perdió la raíz. Mira sus caras sin carne ni piel, como vidas gritadas que la arena mojada acalló. Susurros atados a un brindis de amor, lotos muertos y sueños de color carmesí, lágrimas perdidas en una fosa común. Viste de olvido la vida que fue, ahora sin nombre ni voz, tiene esta tierra un vientre voraz, saciado de sangre, ira y talión. De todo lugar donde algún día fui, el pasado es aquel en que yo te quiero encontrar. Mira sus cuerpos, sin ropa ni piel, gritos eternos sin fin, gargantas talladas en ceniza y marfil, cantan la nana del nunca acabar. Mira sus caras, sin carne ni piel, como vidas gritadas que la arena mojada cayó, susurros atados a un brindis de amor, lotos muertos y sueños de color carmesí. La esperanza es un cuello que todos podemos cortar. Gracias.
Vamos a escuchar a alguien que no hemos escuchado todavía. Jennifer Patiño Cervantes. Hi. Like you said, my name is Jennifer Patiño Cervantes. And I just have a few poems here. Immigration has been on my mind lately, and I've been thinking about the way that it, you know, the issue of immigration silences us sometimes, the way that it's played out in my life. And so these next few poems are in the context of, you know, what we tell ourselves quietly, what, you know, the issue has made us ashamed to say sometimes, and also tackling what we might not always be able to say safely. So the first one is Chicago Nocturne, a moving prayer. The smokestack blinks red over the highway. There are no stars overhead to navigate by, only airplanes that children make wishes on by mistake. The metal stars below are cold and dangerous to travelers both near and far from home. Escapularios hang from rearview mirrors, estampillas de santos y del Señor de la Divina Misericordia are tucked in wallets. The city is not behind stained glass, the streetlights are not veladoras, though it calls itself a sanctuary. And so, under breath and on the move, travelers are saying the prayer to make it home. So this is, this next one is called Birth Trauma. And so it's something that my family doesn't really talk a lot about, and my mom would probably kill me if she knew that I was reading this. And so, birth trauma. My daddy was with an immigration lawyer the day that I was born. Some gringo called La Migra and Brighton restaurant on Pulaski because he saw two Mexicans in the kitchen and they got dragged out and handcuffed and fingerprinted. And so the day I was born, he was fighting his deportation. My mother ate boiled cabbages and carrots, fixed her shoes with coat hangers, waiting for him to come back from what they called a voluntary departure. I cried so hard and so loud my first year that the landlord wanted to kick us out. The first thing I learned on this earth is that gringos don't give a fuck about crying babies when their parents are Mexican. And then this last one is Documents Redacted. I turn names out of pages and feel them dissolve in my spit. Their world is made of paper. I see them age, flipping through decades with the lines of their faces multiplying, getting thicker until I start to worry they were only ever lines on paper. But redacted is a man with a spirit, a man with a voice. His rolling accent reminds me of the hills back in Redacted. I watch him run calloused fingers over maps in a history book that was a present. I watch him dream of moving as easily as an index finger over lines on paper. I tear up the piles and piles of sheets. I swallow the names of the people and the places I love. I vomit ink and dust. Thank you. Mercedes Sosa tiene una canción que dice, si se calla el cantor, calla la vida, porque la vida misma, es como un canto. Y yo me niego a callarme. Yo creo que todos aquí nos negamos a callarnos, por eso hablamos. Y es increíble, ¿no?, la cantidad de poetas que hay en Chicago, de gente dispuesta a hablar, a expresarse, a decir lo que piensan y que sienten, sin miedo o con miedo, pero hablamos. Y no hay que quedarnos callados. Ahora sí vamos a continuar. Ahora sí estás lista. Con Irma Vázquez y después Shanti Kumari. Hi again. Tell me what love is. I've sought responses
to this from many sources. Searching for some clarity of what love means, my heart led me on a quest to the land of ash in Oregon. I lost myself in nature's valley and descended into the unknown, my fears and my own darkness. Immersing in the depths of my imperfect truth, love responded in the most interesting ways. When love spoke to me, cry your waterfall of tears because of me. Let each drop express a plethora of freed emojis. There I am. Dance in your body's vibration with another or yourself to feel me. Exalting in rhythmic symbiosis. There I am. Receive and give of me freely, compassioning without occasion. There I am. Search in your custom labyrinth to find me, longing if it reminds you how necessary I am. There I am. Pretend meaning with your attachments or another to grasp for me, fearing loss and distance. Is space you've not yet mastered? There I am. Blame me for your fleeting joy, descending into sadness to shatter the programmed illusion of me. There I am. Am I a checkmark on your bucket list to exist just for a moment with certain conditions? Even so, there I am. Reject me if it's cruel of a game to acknowledge me, because I am that powerful. There I am. Fill up with me. I'm always too much, yet never enough. There I am. Resist me in your madre and padre. If that mirror you've not yet cleared, they gave of me as much as they knew. There I am. Carry the pains that weigh your heart where I belong, for surely only then you'll tire and learn to forgive, because there I am. Allow a sweet homecoming from our separation. Tell me what love is. Don't you know? I am you. And returning back to Chicago from my beautiful Forest Valley, I wrote this. It's called Urban Nature. Grass, as green as Scots can get it, blankets a cool, soft resting patch from the worn concrete that outlines its barriers. Transplanted trees, positioned in their blueprinted space, don't care to think they're dominated. They grow and breathe and blossom and absorb CO2 in exchange for oxygen anyway. How wild at heart. The buses honk and sirens screech while engines rev, right on cue, and helicopters hover. The boombox booms, and still the birds glide and chirp and call, rustling their feathers to the soft whisper of branches and leaves, cheering them on for an encore. Remember how it is and show up again. Show up always. It's in the contrast of man-made magnificence, proven by the towering heights of glass and steel and occupation, nature's magic matters more. The glistening breeze soothes the urgency to do it, to get it, to dominate it. Stop. Look, listen, breathe, remember what is. Thank you. Our culture is an amalgam of everything. And in Chicago, it's becoming even more of an amalgam. It continues to mix. A friend of ours just married
Mexican and Polish, and they made papas con chorizo pierogies. So it is, the culture keeps improving. One of the people that has inspired me the most in Chicago is Shanti Kumari. She comes from Mexico, and it has been one of the great dancers that we have. And her grandfather is one of Diego Rivera's murals because he made these huge corns. He grew these huge corns in Mexico because he was going to feed the whole world. Su abuelito de Shanti está en los murales de Diego Rivera y es uno de los maizotes así gigantescos porque con la saliva de dar a comer a todo el mundo. Una gran bailarina, una gran amiga, Shanti Kumari. Gracias, Miguel. Okay. So, ¿español o inglés? ¿Los dos? Pero, bueno, uno está bien largo en español, es el único que tengo. Okay. Empiezo por inglés. Magic or mischief. In any case, it happens. Sometimes on purpose or unknowingly, it occurs. Always in a moment, like a flash, upon mystery, it becomes a surprise. Many know in their sleep, they see it. Awake, they hear of it, as sounds, even voices, coming from strings or noises as metal or wood crackling, even crisp dust crunching. It somehow is known. Some disbelieve, others misbelieving. For in machines, we think the magic is gone. In dance, it happens as swirling visions, color and light appear. When the dance is an offering, it multiplies. Elixir, some guide it, misguide it, redeem all their knowledge to one. Some share it, some hide it, for humble is radiant, as shadows are living, and the living are shadows of what is to come. Magic flowers, magic animals, mischief, the mind that has none. Clear mind, clear heart, healthy power will come. If bright or sad, profound or superficial, from here or there, magic will find you. As dry in the desert you are, as drowning, surviving in oceans you are, as flying in the universe, no oxygen you are. Hard in the mountain, a rumble of earth-quaking shatter you are, spitfire volcano you are. Harmony, look at your followers in their eyes, olive darkness, pasty whiteness, red oil clay, yellow sunshine, mumble something. Chant the sweet nothing, smile, always smile. Blue, red, yellow, white, make the winds come back. Make the wild ones love us, make us clean again. Let our rebirth begin. Magic into our spirit, magic into our soul. Magic is mystery, into perfect surprise. Not ancient, not demise, but now. Magic, we are ready, healing our trajectory. Trace the earth, the planets, the space, the void and hollow, the deep and shallow. Erase the harm, we'll sit calm, we'll step light, as grand magic walks before our eyes. Gracias. Está medio largo el de español. ¿Sí? Ok. ¿Mande? Está largo. ¿Cómo está? Se llama Metamorfosis de Seres. Párenme cuando ya se cansan. De los vientos nacen flores, y entre dueños de frutos y portes salen muecas de albañiles y sus fortunas de futuras direcciones. Son semillas que volando se encontraron con destinos de tropiezos
y los vientos las tomaron de sus grandes manos, arriesgar sus cálidas razones. Son risueñas las palabras que nacieron de tus carcajadas, a ver que el tiempo se volvió azul de mares y que el pequeño otoño en blancos copos de dulce agua congelaron al horario del calor y sus colores tan floridos de verano. Bien, dijeron los niños, al subir al columpio de la vida, arrullando cada sueño como don y simple ternura. Ahora, dijeron los ancianos, al ver entre sus ojos de antaño las caricias del tiempo y sus arrugas, tenemos que descifrar los caracoles del camino, arriesgando preguntas, enseñando el tiempo a ellos que vienen llegando, masticando suave fruta de sabores indelebles, confundidos por el año, el siglo y la hora, escuchando los minutos, un secreto de segundos, pensando sobre el paso del tiempo, sobre la danza del viento, sobre el recuerdo del centro, de matriz, del niño, la magia y el beso. Se encontró el niño y el abuelo a tomar el agua del eterno caminar entre nubes de vapores y montañas de piedras tan preciosas como la cultura de los creadores, esos que somos nosotros, y las auras con espíritus y almas. Se mezcló el mundo con el deseo, se empapó el sol con una lluvia de estrellas que brillaban con su chispa, y la luna tan blanquita se llenó embarazada de mil vidas a dar luz, infinitas mariposas de frágil fuerza y sonrisas. Unos laberintos de palabras como chistes sabios e irónicos, tan bellos y poéticos, salieron de las bocas de animales tan perfectos, inocentes voces de profunda amistad, metamorfosis de seres y entes, tan cercanos y distantes por el tiempo, unidos por las masas de aire, fuego y fe. Un cultivo de tierras y granos por doquier. Renacieron los poemas más divinos a nutrir estómagos vacíos, a fecundar músicos, pintando notas en el espacio, cantando bailes para diminutos corazones de bebitos recién nacidos al mundo del recuerdo. Magia era la anciana y su manjar de cuentos y retablos de ilusiones, coloridos por el tiempo, agridulces por el polvo de su aliento, más aún tan despiertos como los sueños que se mecían en sus pupilas de obsidiana, negras como azul marino. Una película en blanco y negro se veía por tus ojos grises de gitano al tocar ese tambor de cuero, palpitando entre las cuerdas y la flauta de chiflidos, tan suaves cancioneros, respetables aceros y columnas se emancipaban de las manos de angelitos tan distintos al amor. Así quedó el recuerdo más preciado del olvido entre el árbol del futuro y la fama de los dioses y sus caravanas de enseñanzas, a traer alegría a este mundo, maravillado por su propia existencia, al compás de su eterno palpitar. Gracias. Gracias. Noche de poesía, noche de poetas. Vamos a terminar con Gregorio Gómez, para acabar la noche. Gracias, Miguel, otra vez por la invitación, escuchando a grandes poetas de nuestra ciudad y de varios países del mundo. Voy a terminar entonces con dos poesías. Esta se llama God's Morning. On a Saturday morning, long before the rooster wakes, and the sun's rays stream over the horizon, and dogs begin to bark, Mom says, it's a God's morning, making tortillas and laying them on the comal, watching her third generation stoop with hoe in hand above the soil. Black birds hang high as granddaughter plays with her braids, and Juanito smiles deeply, racing a perfect beat with pride. The pickers
move in silence, for the fields to be labored are as long as a day. And Berta whispers to her mother that she wants to get away. Her eldest son waves goodbye. She remembers with a tear as the cold winds of North Dakota, Kansas, or Illinois chills her neck, and her heart quickens when the rooster comes to play. The sun deepens in the west. A coyote in the distance howls. The meal on the table set, two Hail Marys on her breath. Another day, another day, another day is laid to rest. Thank you. And this one I dedicate to a good friend of mine, old friend of mine, Stairo Sabor a mí. Tanto tiempo disfrutamos de este amor, nuestras almas se encontraron, tanto así que yo guardo tu sabor, pero tú llevas también sabor a mí. I saw you thundering on the northbound lane, riding your black Sportster chopper you call Black Beauty. With that silly chagrin of yours, I waved back, somewhat puzzled. As I recall, you walked away brusquely, without a word, uncaring, I thought, taking with you away from me our candlelight dinners at midnight, waking up to your angelic singing of Sabor a mí, and I dancing to our favorite bolero with your white Maltese you gregariously named Rambo. Our near dawn chats about a house in South Chicago and a tree house that we would build for the future. My smile, your laugh, our manifest destiny. All you left was a note on the front door, written on it, I am sorry, one day you will understand. And I did, or thought I did, but maybe I didn't. When some time later, I ran into your father, lost in Millennium Park, staring at my reflection in the bean, shook my hand, gave me a hug with a tear in his eyes, and ripped open that scar in my heart, softly telling me, breast cancer. I see you switching lanes, revving up Black Beauty, giving me the thumbs up as you take the next exit on the Kennedy, flashing your smile and whispering, Sabor a mí. Pasarán más de mil años, muchos más, yo no sé si tengamos la eternidad, pero allá tal como aquí, en tu boca llevarás sabor a mí. Gracias. Bueno, llegamos al final. Muchas gracias a todos, a todas, por su presencia. Y sí, continuemos con la poesía. Y nos vemos el año que viene. Gracias.